Ṭṭuqten leqdicat s tmeɣriwin d tfaskiwin deg wussan ineggura n waggur n magu 2015 di tmurt n Leqbayel di lwilaya n Tizi Wezzu. Ass n lexmis 28 n magu, d tafaska iḍebbalen i d-yellan di Tizi Ɣennif. Tirebbuyaɛ iḍebbalen i d-yekkan i tfaska-agi ɛeddant-d deg waṭas iberdan n temdint, anda lɣiḍat d ibenduyar sersen-d aṭas ar ccḍeḥ i lweqt ideg wiyaḍ ttṣewwiren tignatin-agi i s i d-ttilint zik-nni tmeɣriwin n zzwaǧ d useḍher uqbel ad d-yaweḍ neɣ ad d-taweḍ la concurrence iwumi qqaren les disc-jockeys. Di Larebɛa n At Yiraten, d tameɣra n lḥebb lemluk neɣ les cerises i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen. D yiwet n tmeɣra anda d-tella timzikkent s uznuzu neɣ l'exposition vente n les cerises d wayen nniḍen. D acu kan, ma neqqim di les cerises d tmeɣra-nsent, glant-d s tmeɣra n lǧib, imi i d-iban ɣlayit neɣ ɣlay lkilu n les cerises, imi ttnuzent deg umkan gar 50000 ar 70000, am ar ifarmasyanen n temdint n Tizi Wezzu neɣ kter. Cḥal teswa taki? 50000. Takini? Takini? Taki? 60. Taki amek i s-qqaren? Ayen akka ɣlayet? Ulac. Ur teqwa ara, neɣ amek? Wallah. Daki n Larebɛa takini? Amek i s-qqaren ṣṣenf-ines? Wagi le cœur de pigeon et le bigarreau. Bigarreau. D wagi tetteẓẓum généralement dakini? Ah, yella uquran da. Amek d ttjur d tiqdimin neɣ? Tiqdim. Tiqdimin ar tleqmeḍ. Wagi tesɛan akka ur yeṭṭaf ara. I lehlak-agi qqaren akka la kafnuḍ dakini, tettuci-ken neɣ? Lehlak, nekkini mačči d afellaḥ. Lbɛid sɛiɣ mi teqsiḍ deg lehlak-agi. Oui. Deg taddart Imalusen, d tameɣra uyefki i d-yellan ass n ssebt. D amkan i wuɣur d-rzan aṭas lɣaci, ɛeddan 10000 n yemdanen, akken t-id-nnan wid i d-iheggan tameɣra-agi-ni, ideg i d-tella yiwet n lweɛda s seksu, d tjilbant, d lḥemmeẓ akk d yiɣi. Tameɣra-agi-ni n taddart Imalusen tif s waṭas tidak i d-yellan uqbel-is, ama s lɣaci i d-yerzan ar wemkan s waṭas, ama s leqdicat i d-thegga, gar-asent timzikkent n wid akk i iqeddcen di lḥirfa uyefki. Ad d-nuɣal s ttfaṣil ɣef tmeɣriwin-agi-ni deg yeɣmisen akked tedwilin i d-iteddun. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.